belum lanjut, jangan lupa subscribe ya teman-teman, agar channel ini semakin berkembang. Makasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat sehat. Ketemu lagi di channel Yin Yang Indonesia, serba-serbi tentang kesehatan. Pada edisi video kali ini kita akan kembali membahas tentang ramuan herbal. Hari ini saya lagi semangat teman-teman membahas tentang ramuan herbal dengan harapan saya mudah-mudahan tips sederhana ini bisa bermanfaat bagi kita semua. Jadi setidaknya bisa kita jadikan pertolongan pertama atau pengobatan pertama awal. Tapi jika nanti saat kita sudah melakukan pengobatan tradisional ini dan belum ada perubahan, mohon untuk segera periksa ke dokter atau fasilitas kesehatan. Ya, untuk video kali ini kita akan membahas tentang ramuan herbal untuk batuk pilek. Bahannya sederhana, sahabat sehat. Kita cukup menggunakan 3 bahan. Ya, 3 bahan. Bahan yang pertama yaitu pegagan setengah genggam. Jadi yang kita gunakan adalah genggaman tangan pasien, orang yang sakit. Yang kedua itu adalah jeruk nipis. Jeruk nipis itu 3 sendok makan. Yang ketiga itu adalah air 3 gelas. Jadi yang harus kita gunakan itu adalah gelas belimbing ukuran yang 200 ml. Untuk cara pembuatannya, sahabat sehat, pegagan ini kita rebus dengan air yang pegagan setengah genggam tadi kita rebus dengan air yang 3 gelas tadi. Kemudian sisakan sampai 2 gelas saja. Sudah dingin, ramuan ini kita saring dan tambahkan jeruk nipis. Untuk cara pemakaiannya kita minum ramuan ini 2 kali sehari, 1 gelas. Oke, sahabat sehat, mudah-mudahan bermanfaat tips sederhana dan singkat kita ini. Silakan di-share, like agar video ini bisa bermanfaat bagi banyak orang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.